Tere, minu nimi on Erik ja täna näitan sulle, kuidas teha sushit, minu moodi. Mida selleks vaja läheb? Sushi riis, sool, riisijäädikas ja siit kapi tagant ma võtan suhkru. Seda mul õige vähe, sest seda kulub väga vähe ja väga harva, nii et seda ei ole vaja mingil põhjusel siin kuskil avalikult riiuli peal hoida, sest tegelikult suhkurt ei peaks üldse, ei ole vaja kasutada. Nii, mida me nüüd siis teeme? Kõigepealt kaaltööle ja see retsept on tegelikult nüüd kahele. Selleks paneme siia 100 grammi riisi, sushi riisi. Ma soovitan siiski seda pudruriisi asemel kasutada, sellepärast et maitse tuleb ikkagi palju parem. Nüüd millis sushi riisi sa kasutad, on täiesti sinu enda valik. Sa saad valida nii kvaliteedi, tootja, hinna ja igasuguste muude faktorite vahel. Nii, kohe meil 100 grammi siin ilusti täis. Nii. Ja sellest tegelikult piisab, et kaks inimest saaksid nüüd vajaliku riisiportsu kätte. Ja tegelikult rohkem ei ole vaja. Nii, järgmiseks, mida sa pead tegema? Sa pead selle riisi ilusti läbi loputama. Väga põhjalikult, et see hägune vedelik kaoks ära. Kuidas ma soovitan seda teha? On nii, et lased veel enda käe peale joosta ja niimoodi õrnalt mudides. Ütleme üks 2-3 minutit. Lihtsalt siit niimoodi see käsi kõik jookseb, sõelast läbi. Mõned inimesed teevad seda potis, aga minu arust see on natukene rohkem aega nõudev ja tülikas seda potti loputada ja siis ei saa seda vett kunagi päris puhtaks, aga siit kohe jookseb see kõik vesi, mis on vaja välja loputada ilusti kraanikausist alla ja see ei jää kuhugile sind segama. Et see suurem hägusus, isegi tegelikult enamus sellest hägususest on vaja ikkagi ära siis saada ja kindlasti mitte suruda nüüd liiga tugevalt seda riisi kokku, sellepärast et lõpude lõpuks võib sul sellest pudruriis olla, et need terad tegelikult võivad kergesti katki minna, olenevad siis millise tootja riisi sa kasutad. Aga ikka tugev riis, kus on selge ilus tugev tera, see on parem. Nii, külma veega kõik ilusti läbi loputatud, vesi on täiesti selge, olemas. Kahel inimesel võibolla tundub vähe, aga tegelikult ei ole. Sellepärast, et ei pea seda riisi rohkem sööma, et paljudes kohtades kahjuks pannakse seda riisi meeletult palju, aga selleks ei ole mingit vajadust. Nii, järgnevalt sul on 100 grammi riisi, sul on vaja võtta 200 grammi vett. Nii, ja siis siit. Nii, 207 grammi, ei ole hullu, sobib väga hästi. Ja nüüd lihtsalt valad selle külma vee siia potti. Ja riiska ilusti sisse. Nii, järgnevalt keerad kuumuse põhja. Ja nüüd on vaja siis, et see riis hakkaks keema. Ja nii kui ta keema hakkab, tõmmame kohe kuumuse maha, et ta vaikselt podiseks kanal. Nii, nüüd on kuulda, et kohe on saavutanud siis vesi piisava temperatuuri, et keema hakata. Ja me oleme selleks valmis, et kuumus maha keerata ja kaan peale panna. Ja nüüd siis tõmbame kuumuse maha. 20% peale. 20 ja kaan peale. Okei. Okay. Võiks väike niukene ava jääda siia, et mingi osa sellest pääseb välja sellest kuumusest, et muidu hakkab üle käima, kui täiesti kinni on. Ettevalmistused sushiks. Mina panen sinna siis murulauku, porgandit, kurki, lõhet ja muna. Nii et tuleb väga tervislik sushi. Okei. Nii, järgnevalt siis, kui nüüd riis ilusti siin podiseb, siis hakkad sellest hetkest, kui sa kuumuse maha keerasid, vaatad täpselt 15 minutit. Ja selle aja jooksul peaksime jõudma ära teha siis ettevalmistused ja saame hakata siis keerama rulli. Nii, aga järgnevalt on sul vaja teha veel äädikasegu, milleks on siis vaja sul riisiäädikas, suhkur ja sool. Nii, selle retsepti kohta paneme me 10 grammi riisiäädikat. Täpselt 10.
Muidugi, kellele meeldib kangem, võib panna niukene kuni 15, aga ma arvan, et siis läheb see riisimaitse juba väga tugevaks. Nii, ja järgnevalt midagi siin kaaluda soola suhtes ei ole vaja, lihtsalt näpu täis, soola. Ja näpu täis. Nii. Ja näpu täis või kaks suhkurt. Kõik. Jällegi, suhkru paneme ära, seda ei ole vaja. Nii. Soolaga siia eemale. Ja nüüd lihtsalt jätab selle siis siia ilust seisma. Kui sa esimest korda teed seda sushi riisi, siis võid vahepeal kontrollida, et ega ta siin põhja kinni hakka niimoodi õrnalt lusikaga segades. Ära väga kaua seda tee, sellepärast, et siis käib vesi ära ja võibolla hiljem pead lisama. Aga kui sa teed seda niimoodi kiiresti, 10-20 sekundit, siis piisab sellest kõigest ilusti. Teeme muna valmis. See on ääretult lihtne. Selleks on jällegi vaja lihtsalt panna pann põhja. Võtta kaks muna. Sellepärast, et sööma hakkab kaks inimest. Ma arvan. Nii. Munad siia sisse. Ja munale soovitan lisada vaid soola. Et hiljem tuleks sushi maitse võimalikult puhas. See kõik siis siit ilusti vispliga kergelt segamine. Mina kasutan siis sushi täidiseks porgand, murulauk ja kurk. Kohe ma näitan sulle, kuidas neid täpselt valmis panna. Aga enne seda palan selle munasegu, mis ma siin just hetk tagasi tegin, panni peale. Nii. Ja ilusti niimoodi, kas ta läheb siin laialt. Ja niimoodi aega meil on, hästi õhukane kiht on seda siin, seega ta võib siin küpseda täiesti oma ette. Lihtsalt poole silmaga jälgid, et üle küpseks ja kõrbema ei läheks sellepärast, et jällegi kui muna liiga palju kuumus saab, siis kahjuks ta maitse muutub. Nii, siit siis paneme porgandi ühe inimese kohta. Ma arvan, et niukene 4 hästi õhukest viilu, nagu siin näha on. Nii. Paneme siia ühe veel. Jällegi. Nii, väga hea. Murulauk on mul siin ka juba valmis lõigatud. Selle paneme siia peale. Et siit on kohe näha, et kahele inimesele siis jää. Nii. Ja kurk. Kurk tuleks nüüd niimoodi võtta, et sa seemned jätad mängust välja. Okei. Okay. Sellepärast, et muidu võib see lihtsalt natuke liiga vesiseks minna. Võtad sinne need seemned ära. Ja nüüd need seemned, ehk siis see osa tegelikult mina soovitaks panna siia tassi sisse, kuhu võib veel panna tegelikult viilu sidrunit ja kurgi ja sidruni vesi tuleb väga värskendav, mõnus niukene aluseline jook sinna sushi kõrvale. Nii, ja siis see läheb ka siit keskelt pooleks. Nii. Siia juurde tuleb meil siis lõhe ka. Kui nüüd lõike laudadest rääkida, siis kindlasti lõhe jaoks ja üldse toore liha jaoks võiks olla eraldi lõike laud. Sellepärast, et nii saab vältida bakterite levimist. Võtan veel kummikindad ka. Kummikindad võiks kasutada siis, kui tegelikult teed näiteks sushit suuremale hulgale külalistele. Et kuna ise olen kokkana töötanud, siis tegelikult see on lihtsalt niukene väike köögieetika, et päris palja käega niimoodi toitu ei katsu. Aga kui sa endale teed ja soovid teha ilma kinnasteta, siis palun väga, ei ole probleemi. Nii, lõhe lõikamine on ääretult lihtne. Lihtsalt, et sa läbi naha ei lõika ja siis siit ettevaatlikult panen noa vastu nahka ja lükkad. Ja tuleb see lõhe siit ilusti lahti. Väga hea. Nii. No, jällegi. See on siis lõhe kahele inimesele, mis läheb meie tehtava sushi sisse. Paneme selle lõhe ilusti tagasi kinni. Vaatame siis, mis muna teeb. Ja muna on tegelikult valmis. Selleks siit igaks juhuks veel katsume. Nii, võt. See tahaks, et see muna jääb selline hästi, hästi niukene õrnalt küpsetatud ja hästi õhuke.
seda on siis hiljem lihtne sinna sushi sisse panna. Nii, ja siis siit tõstame ära ja taldriku peale jahtuma. Siin on veel tegelikult natukene nii-öelda järelküpsev. Mida sul veel vaja läheb, et teha sushid? Kindlasti, et kui sa keerama hakkad, siis sul vaja sushi matti. Okei. Okay. Ja norilehti. Kahel inimesel teema on meil vaja täpselt kahte lehte. Nüüd on siis täpselt 15 minutit möödas ja vaatame, kuidas riisiga olukord on. Nii. Ja siin podises vaikselt ja nagu näha, kõik vesi on ilusti ära keenud. Igaks juhuks võid läbi segada, et selles veenduda. Maitsta. Kas on ikka pehme? On küll. Nii. Ja nüüd siis kaas täiesti peale ja tõstame lihtsalt kõrvale. Ja nüüd ta on veel siin 5 minutit. Seni kaua, kuni riis siin veel tõmbab, teeme muna valmis. Nii, võtame need siit ääred ära. Ja tõstame kõrvale. Need võib siis hiljem kasutada näiteks salati sees. Nii, see läheb täpselt siit pooleks. Ja siis see õhukene muna lihtsalt keerad niimoodi rulli ja paned jällegi siia juurde, kuhu me panime ennem porgandi, kurgi ja murulaugu. Ja teisega täpselt samamoodi paneme siia. Nüüd on siis 5 minutit möödunud ja riis peaks olema ilusti tõmmanud. Väga hea. Järgnevalt siit siis ettevaatlikult kuuma poti kohal paned sisse soola, suhkru ja riisijäädika segu. Ja segame kõik ilusti põhjalikult läbi. Nii. Mida see riisijäädika segu nüüd natuke teeb, on see, et ta natukene eristab seda riisi. Teeb selgemaks. See tuleb nüüd hästi korralikult läbi segada, et maitse oleks riisis igal pool ühtlane. Tuleb nüüd mõnus nüüdkene äädika maitse. Ja järgnevalt tõstame siis selle sama segu siia kaussi ilusti ümber. Nii, ja mis siis ikka? Siin on siis kahe inimese riis. Nagu näha, seda ei ole palju, sest palju ei olegi vaja. Ja mida ma olen katsetanud on see, et kui ma tahan sushit kiiresti süüa, siis täpselt nii ma toimingi. Ja mida ma teen on see, et ma panen selle sügav külma jahtuma. Olen alguses pelgasend võibolla maitsest tuleb siis järgi anda, aga tegelikult ei ole midagi hullu. Olenevalt siis, kui külm su sügav külmik on, 5-10 minutit ja see riis on täiesti selleks ajaks nii jahtunud, et võib juba rulle keerama hakata. Riis on ilusti jahtunud. Kõik komponendid on siin valmis tehtud. Ja hakkame siis sushi rulli keerama. Selleks siis on vaja sul sushi matti ja norilehte. Nii. Mida ma soovitan on see, et võtad endale siia kõrvale kausi külma veega, kus sa saad käsi natuke niisutada, et see kleepuv riis, sticky rice, sulle kätte külge kinni jääst, muidu läheb see keeramine oluliselt raskemaks. Ja siis siit niimoodi väikste osade kaupa paned seda riisi siia peale, et ei ole vaja mingit suurt kuhja laduda. Ja siis jällegi käed peavad hästi niisked olema, et sa saad niimoodi nii-öelda libistada ja suruda seda riisi siia lehekülge. Okei. Okay. See on natukene aeganõudev protsess, et seda nüüd nii õhukeselt siia saada. Kogu aeg käsida täiesti natuke niiskeks, mitte märjaks, vaid niiskeks. Ja täpselt nii. Ja täpselt nii see käibki. Hästi rahulikult jällegi kiiret pole. Ja
Nüüd on siis mõni minut kulunud, aga see riis on siia ilusti peale saanud. Ja nagu sa näed, siin on hästi õhukene kiht seda. Ei ole üldse vaja palju panna. Kui riis on hästi maitsestatud, siis ei ole vaja palju teda panna, et seda maitset tunda. Nii et järgnevalt siis paneme siia peale lõhe. Ilusti niimoodi risti. Ja võib selle natukene siia äärde tõmmata. Ja siis juurviljad ja muna. No tegelikult see on köögiviljiga. Nii. Ja kes nüüd tahab, nagu mina, mulle meeldib nüüdkene teravam sushi. Wasabi mulle eriti ei meeldi, seega ma võtan jällegi chili maitseainet. Ja panen siia niimoodi ilusti kala peale. Ja nüüd on siis see protsess, millega paljud jänni jäävad. See on siis see keeramine. Nii, siis tuleb nüüd jällegi ilma kiirustamata. Tuleb tõmmata see riis ilusti siia peale. Ja siis siit surud tihedalt kokku kõik. Nii. Ja vaikselt sentimeetri haaval liigud siin edasi. Ja iga kord tõmbad matti. Ja rullid. Ja rullid ja surud kõvasti kõik kokku. Ja kui sa niimoodi rahulikult teed, siis ei ole absoluutselt mitte mingit vajadust seda lahti võtta. Nii, tuli siis selline rull. Ilusti tihe, seda on käega tunda, et ei ole siin mingit liigset ruumi sees. Nii, panen selle kõrvale ja teen teise rulliga valmis. Nüüd on siis sushi snack valmis ja söömiseks on õige aeg. Kasutame seda ilma lisaaineteta ja ilma nisuta sojakastet. See sobib ideaalselt siia tervisliku sushi kõrvale, nii et hea lisu!